Mae angen gweithwyr proffesiynol am sefydliadau modern. Rhaid i'r gweithwyr hyn allu cyflwyno cynhyrchion a gwasanaethau'n effeithlon, gan gydbwyso blaenoriaethau economaidd, cymdeithasol ac amgylcheddol mewn rhwydweithiau byd-eang cymhleth. Dewch i ddatblygu'r galluoedd hynny drwy astudio yn MSc mewn Gweithrediadau Digidol a Rheoli Logisteg. Manteisiwch ar arbenigedd academyddion blaenllaw ac ymarferwyr y diwydiant, ac archwilio sbectrwm llawn logisteg a gweithrediadau modern. Mae hyn yn cynnwys meysydd caffael, rheoli rhestrau eiddo, cynnal warysau, cludiant a logisteg gynaliadwy. Dysgwch o safbwynt digideiddio a ddadansoddi data, gan ymgysylltiad technolegau sy'n trawsnewid cadwyni cyflenwi byd-eang a chysylltu damcaniaeth ag arferion yn y byd go-iawn. Byddwch yn cael llwybr uniongyrchol tuag at aelodaeth broffesiynol drwy'r cwrs hwn, sydd wedi ei achredu gan y Sefydliad Chartredig Logisteg a Thrafnidiaeth ac y Sefydliad Chartredig Caffael a Darpariaeth. Ymunwch â ni a dewch yn rhan o genhedlaeth newydd o arweinwyr gweithrediadau a logisteg, gan greu dyfodol mwy clyfar a chynaliadwy.